photographie, c'est la vérité. Et le cinéma, c'est 24 fois la vérité par seconde. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę, a myślę zawsze po polsku. Very hard. Very hard to make a movie, period. To make a good movie is really a question of time. Coś obejrzanego. Ach, witajcie w naszej bajce. Witamy się w Akademickim Radiu Luz w audycji Coś obejrzanego. Cały czas nadajemy z festiwalu Nowe Horyzonty, który już się zbliża do samego końca. I ktoś mógłby zadać pytanie, no ale dobrze, festiwal Nowe Horyzonty i muzyka z pana Kleksa, gdzie tutaj jest jakiś związek przyczynowo-skutkowy? I byłoby to jak najbardziej słuszne pytanie, ponieważ to będzie bardzo daleki skok myślowy, ponieważ częścią wspólną tego, o czym będziemy mówić, jest kompozytor Andrzej Korzyński, który muzykę do pana Kleksa napisał i też napisał muzykę do filmu, o którym głównie będziemy dzisiaj mówić. Hanna Drzazga I Józef Pozdar. Witamy się z wami w takim składzie. Coś obejrzanego. Jest to już chyba taka świecka tradycja na festiwalu Nowe Horyzonty, że pojawia się polski film i jest to jego światowa premiera na tym festiwalu. Zjeżdżają się wszyscy znamienici goście, ekipa, obsada i wszyscy, no poza reżyserem, oglądają ten film po raz pierwszy, a później jest Q&A i wszyscy klaszczą i wszyscy są zadowoleni. W zeszłym roku takim filmem była Córka trenera, a w tym roku jest to film Mowa ptaków. Ja miałam okazję oglądać ten film właśnie na tej premierze, o której wspomniałeś, ale na Q&A nie zostałam, żeby po prostu być zaskoczona przy okazji rozmowy z reżyserem późniejszej, co ma mi do powiedzenia tylko i wyłącznie na temat tego filmu. Ja z kolei miałem ogromną przyjemność oglądać ten film na pokazie prasowym, gdzie byli sami dziennikarze i mogliśmy sobie pozwolić na reakcje takie, które raczej na pokazie, na którym są twórcy, no nie przystoi, chociaż na festiwalu w Cannes ludzie nie mają z tym jakiegoś większego problemu. We Wrocławiu jednak mogłoby to wzbudzić podniesienie brwi wyżej. Film Ksawerego Żuławskiego, który wraca na duży ekran po prawie 10 latach. Co więcej, jeżeli samo to nazwisko Ksawerego Żuławskiego to jest za mało, żeby poczuć jakieś takie przebicie serca, no to pojawia nam się drugi Żuławski, tym razem Andrzej Żuławski w roli ojca i też w roli twórcy scenariusza. Jest to taka trochę rozprawka pomiędzy ojcem a synem. To, co się dzieje za kulisami i to, co widzimy na ekranie, bo jest to film bardzo autotematyczny i jakbym miał streścić, o czym jest ten film, to ja miałbym spory problem, dlatego nawet nie próbuję. Ja też nie próbuję, ale o wiele zmieniło się moje postrzeganie tego filmu, bo jak wyszłam z seansu, to myślałam o nim kompletnie co innego, a potem się dowiedziałam, że to jednak Andrzej Żuławski tylko i wyłącznie pisał scenariusz do tego filmu, więc no, moje postrzeganie go zmieniło się diametralnie. Ja z kolei po seansie miałem takie wrażenie, że jest to film, co do którego mógłbym mieć jakąś szerszą opinię, ale chyba nie mam ochoty, ale z dziennikarskiego obowiązku jakąś taką opinię sobie wyrobiłem. O samym filmie i o reakcjach na ten film porozmawiamy sobie za chwilę, natomiast już teraz, za niecały moment, rozmowa, którą udało mi się przeprowadzić z odtwórcą głównej roli w filmie, czyli Sebastianem Fabiańskim. I wiesz, nie powinieneś tak, albo wiesz, no... Aktor jest od grania, aktor musi grać. Nie, aktor nie jest od grania. Aktor nie gra. Od grania to jest pianista. Aktor jest od bycia, od przeżywania, od funkcjonowania jako człowiek w sprawie w ogóle, która go zajmuje, która go dotyczy. A nie jest od, za przeproszeniem, wypierdzenia po prostu pięknie tekstu i efektownego zaprezentowania się przed kamerą oraz na ściance, na czerwonym dywanie po prostu. Akademickiego Radia Luz jest Sebastian Fabiański, aktor, człowiek. Dzień dobry. Dzień dobry, jestem człowiekiem. Zacznę od tego, że moje pierwsze wspomnienie ciebie na ekranie jest w nierozerwalny sposób związane z Wrocławiem. Wiesz, o co mi chodzi? No ten serial. Tancerze. Muszę przyznać, że jak leciało to w telewizji i zaczął się 3. sezon i ciebie nie było, to już nie było to samo.
O, miło, dziękuję ci bardzo. No tak, faktycznie dochodziły do mnie takie jakieś... Ale myślę, że to nie jest kwestia tylko mnie, tylko też kwestia, że się zmieniła estetyka i jakoś ludzie... A poza tym ludzie mają to do siebie, że się przyzwyczajają. Po prostu gdybym moją rolę grał jakiś inny ktoś i też by odszedł, to prawdopodobnie też by się przyzwyczaili i też by zareagowali jakąś negacją, że nie, to już nie, to już nie. Więc... Miło, że tak mówią, ale ja do tego mam jednak zdrowe jakieś podejście. Zdrowa skromność. Zacząłem od tych tancerzy, nie dlatego, że to jest guilty pleasure, które dobrze sobie włączyć gdzieś po latach, ale dlatego, że przejrzałem to i w sumie chciałem zacząć, że wyście się tam spotkali z Ksawerem Żuławskim, ale tak naprawdę on przyszedł, jak ty odszedłeś. Więc jak się spotkaliście z Ksawerem Żuławskim, że pojawiła się propozycja Domowy Ptaku? No właśnie to jest ciekawe, bo myśmy się minęli 2 razy. Raz minęliśmy się przy tancerzach, a potem ja byłem na jakichś zdjęciach próbnych do Złego, który miał robić Ksawery i ja go minąłem, pamiętam, na korytarzu. A potem przy Mowie Ptaków to było tak, że Marta Kownacka, reżyserka castingu, zadzwoniła do mnie z propozycją zagrania roli Józefa. No i tak to się zaczęło w zasadzie i potem żeśmy się spotkali z Ksawerym na zdjęciach próbnych i dalej już żeśmy się jakoś tak złapali, że te energie, które mamy bardzo podobne, moim zdaniem się po prostu przyciągnęły. I de facto z Józefa awansowałeś na Mariana, czyli główną postać. To musiało jakoś tak zaiskrzyć między wami. To było ciekawe, ponieważ ja byłem jakoś tak strasznie przyzwyczajony do tego, że ja zagram Józefa i jakoś tak pokochałem jego tą chorobę i ten jego los, nazwijmy to. A potem nagle Marian i Marian, myślałem, kurde, jakiś pretensjonalny intelektualista w ogóle, kto to jest w ogóle? Kto to jest? No i tak rozmowa i że trochę tak, i że może trochę to, i może trochę to, i może trochę to, a potem wszedłem na plan i w ogóle wszystko poszło do kosza i się zaczęło dziać po prostu. Nie wiedziałeś na tym etapie, że to będzie film tak mocno autotematyczny, tak bardzo personalny, że tak naprawdę wcielasz się w rolę, która wchodzi w psychikę samego reżysera. Tak, faktycznie jest to jakieś w ogóle ciekawe doświadczenie, trochę metafizyczne, ale ja w tym filmie w ogóle trochę jestem Ksawerym, trochę jestem Andrzejem Żuławskim, trochę jestem moim ojcem, który akurat wtedy, którego temat był aktualny, no bo niestety robiłem ten film w roku żałoby po moim ojcu i to było bardzo trudne doświadczenie w ogóle psychologicznie dla mnie. I ten film jeszcze to rozkręcał po prostu i mnie prowadził na jakiś skraj. Ale tak, to jest to jakiś rodzaj w ogóle wcielenia się we mnie kilku energii po prostu i kilku dusz i kilku idei i kilku ludzi po prostu, nie? To jest cholernie ciekawe. Trochę jestem Ksawerym, tam mam taki moment w filmie, jak mówię, jestem niezdolny i robię tak językiem, że podgryzam sobie wąsa, a Ksawery tak robi non-stop. W sensie ja to zrobiłem intuicyjnie, a potem się okazało, że że to się samo działo po prostu, nie? W sensie, że tym bohaterem i tym człowiekiem się stajesz po prostu. I jak bierzesz te wąsy po prostu, wiesz, zaciskasz i jeszcze mówiąc jestem niezdolny, nie, to w ogóle po prostu coś niesamowitego. Bo też zastanawiam się, na ile, mówiąc o tej energii, którą czerpałeś z tej roli, na ile Ksawery dawał ci wskazówki, czy masz być bardziej jego ojcem, czy bardziej masz czerpać ze swoich doświadczeń, czy rób ta co chce, ta macie tekst, więc dostosuj się. Ja myślę, że Ksawery sam był zaskoczony w ogóle, w jaką stronę ja odbiłem i w jaką stronę to w ogóle zmierza i sam się przyznał do tego w połowie filmu, że on nie wie sam, kto reżyseruje ten film. Zresztą to mówił wczoraj w trakcie Q&A. Więc to jest jakiś rodzaj w ogóle czegoś totalnie w ogóle niesamowitego z perspektywy spotkania artystycznego i też ludzkiego. No i myśmy się we dwóch w zasadzie jakoś tak, tam nie było wskazówek reżyserskich pod tytułem Seba, no tutaj jakby jesteś mną, tutaj jesteś tym, tam nie było takich konkretów, tam w ogóle była jakiś lot nad kukułczym gniazdem po prostu, gdzie my obaj nie wiedzieliśmy, gdzie to w ogóle zabrnie. Nagle z 7 scen, w których Mariana nie ma, zrobiliśmy jedną, w której Marian jest główną postacią w ogóle, więc tam się naprawdę działo, no w sensie to było zdarzenie, które wymknęło się trochę spod kontroli i no i żeśmy
tak, a nie inaczej poprowadzili tą całość, a później w ogóle tam się też na planie ze mną działy rzeczy różne, ciężkie bardzo i uciekałem z planu i nie, no w ogóle jakieś śmieszne rzeczy. Czerpałeś też ze swoich przeżyć własnych. Czy jako aktor stawiasz gdzieś granice tego, gdzie jesteś w stanie sięgnąć w głąb siebie? Czy jednak wychodzisz z założenia, że wszystkie emocje, jakie przeżywam, mogę przełożyć na ekran, na plan? Można, ale ja tego nie robię świadomie. Ja zawsze, co ciekawe, ja zawsze jestem zaskoczony tym, co się stało. W sensie, że ja po prostu jakoś oddaję się sprawie, oddaję się temu, co jest do zrobienia, wchodzę w to po prostu całym sobą, jestem na 200% w tym temacie, kłócę się, spieram z reżyserem, się przepycham często i tak dalej, bo jestem tak po prostu zaogniony w tym temacie, że nie umiem inaczej. I ta pasja, która gdzieś z tego idzie, po prostu jest często nie do okiełznania. Więc ja myślę, że nie ma granic jako takich. Jedyne granice, jakie mogą być w aktorach, to są ich własne blokady i ich dbanie bezsensowne i moim zdaniem próżne dbanie o to, jak wypadnę. Ja już to kilka razy, myślę, udowodniłem różnymi swoimi działaniami, grając transseksualistę i grając jakiegoś psychopatę i teraz tutaj i w ogóle nie interesuje mnie to, w sensie, że nie mizdrzę się do kamery i to jest, wydaje mi się, bardzo istotne, że po prostu nie zajmuję się takimi sprawami. Wiem na pewno, że mam prawy profil lepszy, ale nie korzystam z tej wiedzy po prostu. Liczysz, że operator i reżyser domyślą się tego i po prostu wezmą twój lepszy profil? Po prostu najwyżej cały film mogę grać słabszym profilem, jeżeli to ma, w ogóle to przestaje wchodzić w ogóle w ten dialog. W sensie znam wielu aktorów, którzy po prostu są usztywnieni, sami o tym nie wiedzą, ale są usztywnieni przed kamerą i po prostu się ustawiają do kamery tak, żeby korzystnie wyglądać, ale dla mnie to jest cyniczne i to jest nieszlachetne, a ja do tego podchodzę inaczej po prostu, że ja jestem w całej okazałości tym człowiekiem, którego widzimy. I z tym profilem, i z tamtym profilem, i z taką ręką, z takim nosem i w ogóle nie interesuje mnie to. W sensie to jest w ogóle przestrzeń, która mnie nie zajmuje i wydaje mi się, że tak powinni aktorzy robić po prostu. Nie zajmować się takimi bzdurami. No. Bo masz też to szczęście, że nie grasz typa lalusia, nie grasz tego, powiedzmy, super ultra przystojniaka, który zawsze wypada dobrze, doskonale, pięknie, tylko wręcz bym powiedział, że zawsze grasz takie postaci, które są brudne. I to moralnie i nie tylko. Tak, no bo to też jest jakby moja konsekwencja i moja asertywność, nie? Wiesz, ja miałem chyba, nie wiem, 6 propozycji zagrania w komediach romantycznych i co więcej, ja wtedy w ogóle nie miałem pracy. Wiedziałem, że ja tego nie chcę robić. Zawsze byłem świadom i zawsze miałem takie wewnętrzne przekonanie, że ja jestem więcej wart niż jakaś komedia romantyczna i mój prawy profil. Myślę, że to jest moja droga absolutnie i moje konsekwentne wybory, które gdzieś często spotykały się z jakimś rodzajem negacji, wiesz, nie powinieneś tak, albo wiesz, no aktor jest od grania, aktor musi grać. Nie, aktor nie jest od grania. Aktor nie gra. Od grania to jest pianista. Aktor jest od bycia, od przeżywania, od funkcjonowania jako człowiek w sprawie w ogóle, która go zajmuje, która go dotyczy. A nie jest od, za przeproszeniem, wypierdzenia po prostu pięknie tekstu i efektownego zaprezentowania się przed kamerą oraz na ściance, na czerwonym dywanie po prostu. Czyli jakbyś dostał propozycję wygodnej posadki na 400 odcinków telenoweli, to powiesz nie od razu, czy zastanowisz się, czy jest to postać, która byłaby tego warta? Nie, no jakby powiem nie, no bo to też wynika z mojej, z tego, że nie chcę się zobowiązywać na tak długi okres w jeden projekt i tak dalej, to w ogóle nie wchodzi w grę, no. Tym bardziej, że telenowele mają to do siebie po prostu, że tam jest bardzo duży problem w ogóle z dialogami, które są po prostu informacyjne. Informacyjne teksty się gra po prostu okropnie.
ponieważ nie jesteś w stanie tego podeprzeć emocją, ponieważ to jest informacja. Ja aktualnie czuję to. Czyli nie możesz w serialu zagrać tego, tylko musisz to powiedzieć. I to jest moim zdaniem to jest okropne. I w momencie, kiedy wchodzisz już w serialowy tryb grania, to już później bardzo ciężko z tego wyskoczyć, ponieważ zacierać się w ogóle granica, czy to jest dobre, czy to jest złe. A to jest złe. W sensie, z perspektywy jakby tego miejsca, w którym jestem artystycznie, to jest porażka i to jest śmierć moim zdaniem. I jestem w stanie zaryzykować takim stwierdzeniem, że jeżeli przyszłaby do mnie taka sytuacja, żebym w wyniku jakichś okoliczności po prostu musiał grać w telenoweli, bo nie miałbym innych propozycji, to bym zmienił zawód po prostu. W sensie to by się nie wydarzyło. Ja nie jestem w stanie po prostu poziom cierpienia, które za tym idzie, jakiegoś rodzaju takiej marianowej właśnie artystycznej frustracji pod tytułem, bo ja chcę być po prostu powieściopisarzem, a wychodzi tylko scenariusz. Wiesz, no to ja chcę być aktorem, wiesz, do rzeczy ważnych, a nie grać telenoweli. No to byłbyś w stanie zrezygnować z aktorstwa, to kim byś został? No ja teraz idę w trochę inną stronę przez jakiś czas, to pewnie usłyszysz niedługo, ale muzycznie. No i to nie zaprzeczam i nie potwierdzam. To tak na sam koniec. Twoja postać bardzo często mówi, że to byłby dobry tytuł filmu. To teraz pytanie do ciebie, jaki jest twój ulubiony, nie film, tylko ulubiony tytuł filmowy? Idiotyczny. Tłumaczenie filmu Legends of the Fall z Antonym Hopkinsem, Bradem Pittem. Wichry namiętności. Pełną rozmowę z Sebastianem Fabiańskim będziecie mogli odnaleźć na Mixcloudzie i na pozostałych platformach podcastowych Akademickiego Radia Luz, a my już za chwilę porozmawiamy sobie o naszych odczuciach względem filmu Mowa Ptaków. Coś obejrzanego. W Akademickim Radiu Luz w audycji Coś obejrzanego rozmawiamy sobie o filmie Mowa Ptaków w reżyserii Ksawerego Żuławskiego, w scenariuszu Andrzeja Żuławskiego, z muzyką Andrzeja Korzyńskiego, a na ekranie takie znamienitości jak Sebastian Fabiański, Andrzej Chyra, Daniel Olbryski, Borys Szyc, Marta Żmuda-Trzebiatowska i wiele, wiele innych. I po tym filmie widziałem, że ludzie narzekali. Ale narzekali na to, że to była światowa premiera filmu i po wyjściu z sali kinowej chcieli wziąć i go ocenić na Filmwebie i nie mogli. Na szczęście to już zostało odblokowane i jak przyjrzycie się ocenom tego filmu na Filmwebie, są dość polaryzujące, jak miałbym być szczery. Bo to jest bardzo polaryzujący film i ja też wyszłam z niego z takim... W sumie nie wiedziałam do końca, co o nim myśleć, bo są rzeczy, które działały perfekcyjnie. Są rzeczy, na których szczerze się śmiałam, ale... To są takie momenty. To są takie momenty, rzadkie. które w całości, w 2-godzinnym seansie pojawiają się, tak jak wspomniałeś, rzadko. Ja, prawdę mówiąc, myślałem, że ten film znienawidzę. Tak po cichu nawet liczyłem, że go znienawidzę. Później pomyślałem, że byłoby fajnie, jak byłbym jedyną osobą, która ten film uwielbia. Prawda w tym przypadku leży nieco po środku, bo nie nienawidzę tego filmu, ale uważam, że jest to film bardzo zły. W takim sensie, że jest to film, który nie zasługuje na szeroką dystrybucję, bo jest to poniekąd sztuka dla sztuki. Ma swoje momenty, ale bez tego kontekstu, który my gdzieś tam znamy, dowiedzieliśmy się od twórców i bez tego kontekstu całej twórczości Andrzeja Żuławskiego, to ten film traci, bardzo traci i owszem, są momenty, które się człowiek śmieje, bo są zabawne i tak zostały napisane. Są też momenty, na których człowiek się śmieje, mimo że chyba nie taka była intencja ani scenarzysty, ani reżysera. Dobrze się na tym filmie bawiłem, jakkolwiek to nie zabrzmi. Dobrze się na tym filmie bawiłem w takim sensie, że łapałem się za głowę i myślałem sobie, jeju, ktoś wydał na ten film ciężkie pieniądze. Polski Instytut Sztuki Filmowej raczej się nie doczeka zwrotu z tego filmu, bo to raczej nie przejdzie. Ale to nie jest dobry film. Wiesz co, ja trochę cieplej podeszłam do tego filmu już po tym, jak rozmawiałam z Ksawerem Żuławskim, bo raz, że
stylistyka i to, jak to zostało nakręcone, bo zdjęcia są... Nie, no to jest ładny. Z perspektywy tak. zdjęć i muzyki, i dźwięków, to jest technicznie dobry film. Aktorsko też nawet się broni poza Martą Żółdą-Trzebiatowską, ale to... Przemilczmy to może, ale to, co chciałam powiedzieć, to to, że jak zaczął się seans, ja byłam przekonana, że... Bo wiedziałam, że Andrzej Żuławski napisał scenariusz, ale myślałam, że napisał tylko pewną jego część i to w jakichś odległych latach 70., 80. Prawda? Bo to się tak ogląda, jakby to był film bardzo mocno inspirowany francuską nową falą, zwłaszcza Jego na początku. stylistyka, on jest taki postmodernistyczny, też te wnętrza, w których akcja się rozgrywa, mają sprawiać wrażenie takich, powiedzmy, ponadczasowych, które nadal możemy spotkać. I tematyka, która odnosi się wręcz idealnie do sytuacji politycznej, która panowała w Polsce pod koniec lat 60., o wiele bardziej niż do współczesności. Natomiast prawda jest taka, że to jest ostatni scenariusz Andrzeja Żuławskiego, który on napisał. W 2014 roku, z tego co mówił mi reżyser, on dostał ten scenariusz i od tamtej pory on leżał gdzieś w szufladzie i dopiero niedawno zdecydowali się na realizację. No, są tam elementy niepodważalnie aktualne teraz. Mam nadzieję, że wkrótce już nie, ale teraz na pewno. Ale są też sceny, które tylko i wyłącznie Ksawery Żuławski napisał do tego filmu. To są pojedyncze naprawdę takie wstawki, ale są. Ja z tego filmu miałem takie wrażenie, bardzo dziwne wrażenie, przez praktycznie całe jego oglądanie. Oczywiście tutaj znowu dochodzą te konteksty, o których się dowiadujemy po filmie, jeżeli chcemy się dowiedzieć. To oglądając film miałem wrażenie, że Ksawery Żuławski to tym filmem tak odtańcza taki chocholi taniec na grobie swojego ojca. A tu nie. A na końcu jest scena, gdzie nawet ludzie tańczą na grobie, co już było dla mnie takie wow, tu musi być jakaś zażyła nienawiść między nimi, może on chce zerwać z tym myśleniem o nim w kontekście jego ojca, no ale to jest hołd i muszę przyznać, że jeżeli to jest hołd, to smutne. Nawet nie to, że to jest smutne, to jest coś, czego ja nie rozumiem, ale to znaczy, że myślę, że Andrzej i Ksawery jako rodzina byli bardzo zgodni, jeżeli oboje byliby w stanie coś takiego traktować jako hołd. Wiesz co, właśnie do tego hołdu chciałabym się odnieść, bo ja byłam wcześniej przekonana, że takie proporcje scenariuszowe rozkładają się mniej więcej 60-40 na korzyść Andrzeja Żuławskiego. Kiedy dowiedziałam się, że to on napisał cały scenariusz, to tak sobie pomyślałam, okej, on lubił siebie samego. Lubił siebie samego i też lubiał myśleć o sobie w bardzo wysokich kategoriach. My już się tak ustawiamy praktycznie dwójkami w szeregu, bo za chwilę pokaz gala zamknięcia festiwalu. Quentin Tarantino pewnego razu w Hollywood. Będziemy mieli okazję zobaczyć ten film jako chyba pierwsi w Polsce. Zaraz chwilę po Amerykanach, bo ten film wszedł w zeszłym tygodniu w sumie w tym tygodniu, do dystrybucji w Stanach Zjednoczonych i oczywiście będziemy się dzielić opiniami z tego filmu w audycji Coś Obejrzanego, a opiniami na temat całej 19. edycji festiwalu Nowe Horyzonty. O tym będziecie mogli sobie poczytać oraz posłuchać na naszej stronie internetowej 916.fm. Tymczasem mówimy adieu w składzie. Hania Drzazga I Józef Poznarz, dziękuję bardzo, że byliście z nami. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Coś obejrzanego.